vaatan su kohe sisse. Ja järgmiseks ma siis juhatangi sisse Reili Pae Tallinna Ülikoolist ja tema siis täidab meil ka reklaami. Ei ole, et mul on esitus, peab siin olema. Öelda, kui te otsite neid slaide, et siis peale Reili ettekannet on meil kohvipaus. Et kohvipaus siis 14.45 kuni 15.15. Et ma loodan, et me püsime ajas. Et siis 15.15 olge tagasi saalis. Haridusinnovatsiooni keskusest ja siis Õpetajate Akadeemia arendusjuht. Õpetajate Akadeemia on Tallinna Ülikoolis selline, võib-olla siis, ma ei teagi, kas katus või mõnes mõttes ka ankur, kuhu õpetajate järjest enam ka õppejõudude ja koolijuhtide täiendusõppe koondub. Et me küll ise kõiki neid võimalusi ei korralda ja ei loo, vaid neid tegijaid on oluliselt rohkem terves ülikoolis, aga et kui otsida ühte seda kohta ülikoolis, Tallinna ülikoolis, et kuhu siis vaadata, siis Õpetajate Akadeemia on selline koht, et kus vähemalt infomõttes saab alati edasi liikuda. Ja neid... Nii nagu võib-olla siin ka juba olete ise enda kogemuses tundnud ja võib-olla kui koolituste ja täiendusõppe turul ringi vaadata, et siis neid võimalusi on tegelikult tänasel päeval päris palju. Siis ma toon välja need põhimõtted, mis meie jaoks on olulised täiendusõppes, sõltumata sellest, millise programmi raames need toimuvad, millisel teemal, millisele sihtgrupile, et on mingid sellised põhimõtted, mida me siis järgime. Üks nendest on see, et õpitu teha nähtavaks. Ja see seostub võib-olla siis sellise praktilise küljega, et koolitustelt või siis täiendusõppelt laiemalt oodatakse sellist praktilisust. Ja enda nendes õppimisvõimalustes me loome seda protsessi selliselt, et see, mida õpetaja, koolijuht, õppejõud siis õpib, oleks nähtav tema enda organisatsioonis, olgu siis kool või lasteaed või ülikool, ja nii kolleegidele kui ka siis aga eelkõige õppijatele. Siis läbivalt toetame ka sellist hoiakut või lähenemist, mis kannab nimetust õpetaja kui liider või ka koolijuht kui liider. See on ühes küljes terve hulk, ma arvan, selliseid teadmisi, oskuseid, hoiakuid, väärtuseid, aga kannab hästi tugevalt ka seda soovi või põhimõtet, et õpetaja isiksus on tema töövahend. Ja see tähendab seda, et õpetaja ise, et olla hea liider ja juht, peab siis... ise ennast kõigepealt juhtima ja tegelema enda isiksusega. Ja mõistma seda, kui siin enne oli juttu sellest, et õpetaja peab mõistma väga hästi enda õppijat, et siis ma arvan, et täpselt sama oluline on see, et õpetaja mõistab ise ennast. Siis raamist välja, et selle taga peitub võib-olla selline püüdlus. Ma arvan, eelkõige püüdlus teha asju teistmoodi. Isegi kui on tehtud hästi, et siis kogu aeg vaadata ja küsida endalt, et mida on veel võimalik paremini ja võib-olla tulemuslikumalt teha, sest ma usun, et neid võimalusi alati on.
ja pakkuda ka alati siis sellist positiivset väljakutset nii sisu ja teemade lõikes kui ka tegelikult ka siis me proovime neid piire avardada ka siis, kui me disainime neid õpiprotsesse, ehk et ka see, kuidas õpetaja õpib, on teinekord võib-olla selline positiivset väljakutset ja pakkuv ja piire avardav. Ja siit käis ka ennem juba kellegi ettekandest läbi, et siis selline sisu, aga ka vorm ja see protsess tegelikult tugineb hästi palju ja järjest enam kompetentsikeskuste sellistele tegevustele. Et kompetentsikeskus on siis haridusinnovatsioonikeskus laiemalt ja mitte ka ainult, et vaid see võrgustik on veel suurem, et siis tagada tõesti selline teaduspõhisus ka täiendusõppes. Neid võimalusi õppimiseks on, nii nagu ma ütlesin, üsna palju. Ja seetõttu, kuna see slaidi esitus on üleval ka seal HITSA koduleheküljel, et siis kes võib-olla seda juba seal niimoodi vaatab, et siis saab kohe klikata ka linkide taha, aga kiire selline ülevaade sellest, et millistes suundades või programmides me siis tegutseme ja võimalusi pakume, et üks väga suur ja oluline võimalus õpetajatele on kindlasti baaskoolitused, mis on Tallinna ja Tartu ülikoolis ja on loodud siis sellisel kujul, et kataks ära õpetajate kutsestandardi erinevad tasemed ja erinevad teemad. Seal on neid koolitusi, täiendusõppe võimalusi väga erinevaid, alustades interdisciplinaarsete õpissenaariumite loomisest, lõpetades supervisiooni gruppidega. Seega kutsungi siis huvilisi pigem nagu seal koduleheküljel lähemalt uurima. Lisaeriala on, Tallinna Ülikoolis on 3 lisaeriala sellel õppeaastal alustanud või siis kohe alustamas, on põhikooli matemaatikaõpetaja, mis on juba tegelikult selline programm, mis on ka varasemalt toimunud ja väga edukalt, siis nemad alustasid ka sellel aastal, on gümnaasiumi loodusainete õpetaja, mis on sellel aastal esmakordne. Ja on ka õppimine ja õpetamine koolis, mis algab novembrikuus ja on mõeldud siis nendele õpetajatele, kes sisenevad kooli kuidagi teisi teidpidi, kellel on võib-olla mingisugune kõrgharidus juba omandatud varasemast ajast, kuid puudub pedagoogiline ettevalmistus. Et siis see on selline süvendatud põhjalik ülikooli taseme õppimine, sellisel loogikal või sellisel sügaval sisul põhinev programm. Lisaks on praktikasüsteemide arendusega seoses võimalus õppida kutsekoolide ja kõrgkoolide inimestel. On ettevõtlusõppe programm, kus tegelikult siis saavad õppida erinevate haridustasemete need õpetajad, kes siis õpetavad ettevõtlust ühel või teisel moel. Ja selle linki taga tegelikult, et ei ole ka ainult mitte Tallinna Ülikool, vaid et siis kui siin natukene selles slaidi esituses võib-olla tõesti neid klikkida, et siis on näha, et sealt leiab neid selliseid võimalusi päris palju. Ma loodan, et paljud, enamus kõik teist on juba tuttav kutseaasta programmiga, mis on siis tõesti nagu väga oluline ja hea võimalus alustav õpetaja toetamiseks. Ja see on ka jätkuvalt meie laual ja koolijuhtidele, aga mitte ka ainult, on Education for Future, mis on siis rahvusvaheline, võib öelda selline õpiteekond rännak tuleviku koolijuhtidele ja õpetajatele. Et seal on ka hästi oluline just, et me proovime kokku tuua erinevaid sihtrühmasid. Ja siis ringiga ka panustame veel sellesse, et on kõrgkooli didaktika kursused, et siis ka ikkagi mitte ainult koolid, üldhariduskoolid ja lasteaiad ja kõik nii-öelda
väljapool ei pea muutuma, vaid ikka, et meie ise ka. Ja pakume ka siis kõrgkoolitaktika kursuseid mitte ainult enda maja inimestele, vaid ka väljapoole. Ja rõhutan ka, et siin on tulnud juba mitmetest ettekannetest ka välja või kas või see sama õpikogukondade teema, et väga oluline tänasel päeval on ikkagi vaadata järjest rohkem organisatsiooni sisse ja pakkuda selliseid terviklahendusi, et saavutada kõige suurem mõju ja oluliseks peame ka siis koostööd erinevate piirkondadega. Täna oleme juba edukalt alustanud Saaremaaga, aga plaanime ka laiendada seda. Ja siis kutse eelkõige teile, et liituda meie uudiskirjaga ja vaadata veebis, et Kaldkriips, Õpetajate Akadeemia, ja alati siis kirjutada ja helistada ja olete oodatud meie juurde õppima. Aitäh!